mandi. Ye unin semeton kulit keluncing, wi, ye dukang racun begang leq peken. Sengaq lamun tabeang begang mangan, teteh neni gambar neni. Kembeq dengan baca gesi begang. Aneh, racun keku dia mumpelai. Nyit, nyit, nyit. Nah, jadi teteh cerita ke, cerita Pak Ida ke kan. Lepas ia bon batu, lekaq ia sok ndeq aku. Nah, ini. Berpikir, jadi adeq saq pada saling ngoreksi diri sendiri. Sama dengan kadus. Nah, ini banyak sekali saya lihat kadus anak-anak ya masih bujang. Kadus ini manusia biasa. Lamun araq salaq amat tengok kujuk meh. Dia lompat dia. Ada. Nah. Ndeq kuah beni beli rokok, aneh Pak Kadus. Badan. Apa ampun ndeq wah ngerokok si Surya? Hasil peringatan daripada istri saya kemarin, ndak baik ngerokok si Surya, senina. Ya keras ini. Ya keras. Ya keras apa nuning ke? Keras aja nu. Astaga. Luwe si nakal-akal senina. Ya, kembali kita masalah kadus. Kadus ini adalah manusia biasa yang punya kelemahan, kesalahan. Kepala desa juga dia punya kesalahan, kelemahan. Bagaimana Pak Kadus kan? Ya. Mari kita saling memperbaiki diri. Apanya? Dia mau telu jauh. Aku dengan jait sandal, Bapak Ibu Saudara. Anden di pemerintah suruq ke jait sandal. Pemerintah suruq dia jarin. Pemerintah seninang pula. Oh. Apa? Awan aja, ndak, ndak, ndak. Iya, sali belong-belong itu. Ini ada ceramah, ada keluar ceramah. Jarin baju. Kata anu iman. Tiga sedang pala dia. Aro, kita ruang penci ni. Tergantung bedah, lamun bedah oleh teh datang Mataram jaq. Beleq. Lain cerita ni. Lueq biaya lagu adeq baru. Itu ya nonton nanti. Abar. Harus yang percik dah. Nih, lagu mau. Oh, lamun dah ribut dia kan lueq datang joget. Mbak jaq percik meh. Mbak jaq baru sida asal bapak. Angkat bagian be. Yang pokok lain bahasa sida. Jauh berarti bahasa dari kita ni. Apa tadi yang saya bahas, Kas? Kadus. Ah, kadus. Jadi kadus ni lamun telalo suruq lalo bait wali. Dendeq pejan ni, maaf ya Pak Kadus kan, dia promosi ni, bukan promosi, bukan promosi. Tolong diperhatikan. Bara sembalun lain lalo bait wali. Ne kepeng siq dengongkos, ne jin minyak, ne rokok. Harus tengerti walaupun saq kadus ne memang dia tugas kan. Laguq bar dateng to bareh. Kepeng ndeq cara, benge dengan. Nang sugih no kadus, lalo tebitang wali. Oleh te berembe kelar dateng to. Belum tentu ndait wali bareh mbe len Pak Kadus, lalo kandek kayu, ya kak momo, ya uwah tebait wali Pak Kadus. Ya, nu embin taoq nuni. Kadang-kadang ndeq cara beng tawah minyak. Maq kadus itu manusia biasa yang perlu makan dan perlu minum. Dendeq tegere-gere kadus, ampoq telalo suruq percuma. Sama dengan polisi. Lamun tebegawe, maaf no Pak Kadus kan. Polisi lamun tundang begawe nane bareh aman terjadi. Ne rokok, ne kepeng. Dengan manusia biasa. Kecuali dalam keadaan bahaya, julat misalkan. Berembe Pak Kadus? Iya. Nujak perlu. Kan manusia biasa. Ma perlu makan, perlu minum, manusia namanya. Siapapun di dunia ini perlu makan, minum, dan segala-galanya. Harus diberi pengertian. Nah, nane maq kadus. Bajang-bajang kadus tekan. Nah, jadi kadus tene sebagai seorang figur di bawah, di atas kepala desa, kadus RT. Nah, jadi ndeq tebau becat-becat nanya langsung melapor jok kepala desa. Menurut di Lombok Timur, saya kemarin kan sudah saya cek di anu, di apa namanya, di Keluncing ya. Keluncing. Keluncing, Desa Prian, Kecamatan Montong Gading, Lombok Timur. Kebetulan saya lahir di sana. Ya, teketuan ke tiang, saya aran depak, uning kena ke. Laeq jaq Mas Riyadi aran, laeq nane lupaq ku. Saq laeq jaq Mas Riyadi aran, ke laguq nane lupaq ku uning ke. Ya. Jadi kadus ne leq Lombok Timur ndi RT julu. RT julu. Dendeq bara-bara jok kadus lamun araq masalah RT julu. Apapun masalahnya yang mengetahui Tempat kita itu adalah RT. Bagaimana, Pak Kadus? Nah, kalau ndak bisa di RT, Kadus. Kalau ndak bisa di Kadus, di kepala desa. Ndak kepala desa, kepolisian, kecamatan dan sebagainya. Jadi dia ndeq tebare-bare langsung ojok kepala desa, tersinggung Bapak RT, Pak RT. Mai tending anu, sekeq. Betul. Apa? Andre tu anak sede sandal mele te tempel anu, anu. Nah, sama dengan racun begang, Pak, ya. Ini saya kebetulan saya jual racun begang. Lepas, lepas. Ini, Bapak. Racun begang ini kemarin saya jual racun begang di pasar, ada yang merotes. Sande ono secet, malik ke bebe. Kembeq racun begang ndi lamun tuah beng ampun ndeq jare mandi. Ye nin semeton kulit keluncing wi ye dukang racun begang leq peken. Sengaq lamun tuah beng begang mangan, teteh ye neni gambar neni. Kembeq dengan baca gesi begang. Aneh, racun keku dia mumpelai. Nyit, nyit, nyit. Nah, jadi teteh cerita ke, cerita Pak Ida ke kan. Lepas ia bon batu, lekah ia sok ndeq aku. Nah, ini Kadus kembali lagi kepala desa, ya. Jadi sama-sama saling membutuhkan, ya. Jadi kepala desa, Kadus, sama-sama saling butuh, saling menghormati. Harus Kadus kontrol wilayah sekitar, ya. Oleh kejelo ni benes aiq kiri kanan. Ndeq jodoh rungu-rungu, ya kan? Iya. Nah, sama dengan anak sekolah sekarang, saya perhatikan, ya. Kembali ke masalah sekolah, kanak harus sekolah bener-bener belajar, ndak tepebeaq-beaq bulu, temacem-macem entan. Bahkan banyak yang bangga melawan gurunya, murid seharus tepecat, kan? Nah, ini sering ke kita kadang-kadang, kan. Jok jauq batu, jauq gelas, jok bat, jauq Rexona. Aku taek kelas gara-gara virus corona. Corona. Kanak lain duit naik kelas. Saq kedua, tebalaq terus-terus siq pemerintah sekarang sudah apa? Kan dulu kan kita mengatakan kalau ada orang datang, "Halo, halo." Sekarang kita harus, kita disunatkan mengatakan, "Lalo corona, lalo corona," ya. Papuq beli Rexona, tuaq amat jauq jaja. Semua orang takut virus corona, laguq anak jarin temele belanja. Nah, Bapak Ibu Saudara, RT, Kadus, kepala desa, camat, bupati, gubernur, sampai presiden, dia punya aturan-aturan tersebut. Marilah kita hargai RT kita sampai presiden agar kita selamat dari dunia sampai akhirat. Terima kasih. Saya Mas Riyadi, YouTuber dari Keluncing, Desa Priang, Kecamatan Montong Gading, Lombok Timur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam selalu dan jumpa bersama kami. Iya.